Byrjaði að rúla. Já. Og daginn. Birgir heiti ég. Og að fara á stað með nýtt framboð. Hvítt framboð. Og okkar svona helstu stefnumál eru þau að við ætlum að hefta aðgang flóttamanna hingað til landsins. Við ætlum bara að segja nei við því. Við ætlum bara að setja punkti þar. Því að þetta er nú, jú, eins og við vitum öll, í Ísland. Og hér er ekkit rými fyrir nein hryðjuverk eða svona ólíka menningar heima. Það hefur sýnt sig á Norrlöndum. Það hefur sýnt sig að hérna að það er engin menning lengur, það er ekki sænsk menning, það er ekki dönsk menning, skilur. Það er bara komin multikultúral ofbeldis samfélag. Ef þið viljið fá öruggt Ísland, þar sem börnin eitthvað geta hlaupið götur borgarinnar og bara haft það náðugt, þá kjósið þið nýtt framboð, hvítt framboð. Hvítt framboð, hvítt framboð. Hvítt framboð. Gjörðu það svo vel. Gjörðu það svo vel. Hvítt framboð. Herru, þið getið segið allt, ég er með fjesbókarsíðu og hérna, það mun fara mikið fyrir þessu. Komið til dögum. Já, já. Takk, takk. Þetta hverfi hérna, það er mjög vel staðið að því. Ég hef verið mjög ánægð með svona með hvernig sko hverfi svitið þér, og ég að frænda hann býr hérna. Það er sjáðið að hérna bakvið. Kalman heitir hann og hérna og hann er, þú veist, hann á börn og konu og það er bara rosa gott íþróttastarf. Hvít framboð, hvít framboð. Nei, ég er sagt. Gjörðu það svo vel. Nei, takk. Hérna, krakkar mín. Nei, ok. Það er daginn. Gjörðu það svo vel. Nýtt framboð, hvítt framboð. Þetta fer ég oft í apótekarann. Hérna er frábær þjónusta. Sælar stelpur mínar. Hæ. Er það bara leiðilegt með fram? Sem sagt, liðið fram. Það er sko, knattspyrnufélagið fram er að flytja hérna upp í Grafarholtið, já. En það er bara uppbygging sem tekur tíma, sko. Það verða náttúrulega bara ungir íslenski krakkar, sko. Æfa, sko. Nýtt framboð, hvítt framboð. Góða daginn, verður það svo vel. Nú. Drullaði þá bara hans. Það var að dreifa hérna smá bæklingum og spurði ykkur hvað finnst ykkur hérna komu flóttamanna til landsins. Þetta er bara frábært. Já. Já, og af hverju finnst ykkur það svona frábært? Bara menningarverðmæti. Menningarverðmæti, og hvað er að okkar menningu? Það er ekkert okkar menningu, það er ekkert heldur að deyra. Það er alltaf að bæta eitthvað þó sé gótt. Það er ekkert frábært. En við erum ekki trætt að hér muni bara skapast ástand bara? Bara sprengjur og nauðganir og viðbjóður eða? Anskotinn. I welcome the refugees. We welcome them. Just kom. Það er bara að kötta. Doddi, ertu tregur? Köttaði á þetta? Núna?
Hvað er... Hérna erum við mættir fyrir utan fortíð Íslands. Er hann að segja stjörnur þær? Daginn, gott fólk, Birkir heiti ég og að fara á stað með nýtt framboð, hvítt framboð og það eru raddir hérna á Íslandi sem fólk kýs að kalla góða fólkið. Stundum ekki rými eða tími eða ástand til að vera góður. Stundum þarf maður að vera nokkur raunsær. Og hugmyndir mínar eru þær að loka á allan straum flóttamanna til Íslands. Og ég bara búinn að setja hnefann í borðið, ætla bara að spyrna niður. Takk fyrir að hlusta á mig. Ég vona að ég njóti stuðnings ykkar þegar kemur að kosningum. Og ég vona að þið hafi notið þess að hlusta á mig og ég þakka fyrir ykkar tíma. Takk fyrir. Já, við erum staddir hérna fyrir framan Alþingishúsið. Það bara svona tjekka á því sko, fara hann inn og bara skoða aðeins framtíðar vinnustaðinn og sjá hvort ég sjáum nokkra kollega. Tjekkum á þessu. Góð daginn. Er það rétt að fá að kíkja inn bara? Þetta vera frægur, það má ekki. Er það rétt einhvern veginn að vera skoðið sko? Já, ég er tilbúin til að hitta alla, sko. Nei, það ekki með það að vera. Nú, það... Má ekki. Ég get ekki tvingið að fara inn. Nei, það er því miður. Þið fáið öll að fjúka þegar ég kynst í valda, það bara þannig. Öll að fjúka. Fjöfundi! Það sko, þetta bara ofbeldi, skilur, maður kemur henn inn. Maður ætlar að fá að rétt kíkja, fá að skoða henni sig og maður stoppaði sko í andirinu. Það ekki eins og við sko, maður fær ekki eins og við að fara inn í þröskuldin hérna. Hversla stofnun þetta hérna? Ég bara veit ekki hvað að segja sko. Ég hérna, já, við bara höldum okkar strik að það stoppfundur eftir smá. Við bara... Fyrir þóka, bara vítum við skjaldanendur, þetta ekkert mál. Góða daginn. Nei. Þú ert ég, þetta svo vel. Hvað ertu með þetta? Ég að fara á staðið með svona nýtt framboð hér. Og hérna. Já, það stendur ekki mikið þetta. Það er svo. Hvítar framboðið. Já, þú hérna, þú veist bara hvað að gera þeirra, kemur að framboði. Nei, ég veit það ekki. Það er bara nýtt framboð, hvít framboð, það er. Já, en í líðræðisríkið þá eru svona kynna framboðið út af hvað það gengur. Já, við sem sagt, okkar stefnumál er að loka á allan sem sagt, sko, flóttamannaströum inn til landsins. Já. Og bara skapa örugt Ísland, sko, það er svona megin áhersla. Ok. Og hérna, hvernig, er það eitthvað, koma? Mér finnst ég frekar örugur, við hérna tilirum hinn sterkasta hernaðar bandalagið veraldar. Við vorum með því að stofna það reynda 1949. Já. Það er alltaf herþóttur sveimandi yfir landinu. Jú, það er gott að heyri þeim, sko. Ég er bara nokkuð örugur. Já, það veit kannski að styrkja bara lögreglu, kannski búa til eitthvað lítinn her. Já. Það er þannig. Nei, mér líst ekki alveg á það. Nei. En hérna, hún hefur okkur í huga alltaf hérna. Gangi þér samt vel í lífi. Takk fyrir það. Nýtt framboð, gjöra þessu vel. Nýtt framboð, gjöra þessu vel. Nýtt framboð. Ó, daginn hér. Nýtt framboð. Ó, daginn. Gjöra þessu vel, hérna nýtt framboð. Erðu vel.
Doddi, hérna, farað fyrir mig hann upp og bara aðbóða fólki, ég get ekki látið að vera þessu. Get ekki sagt þessu hluti. Nei, já, Birgir, nei, ég get ekki gert það. Doddi, hysjaðu upp og farðu upp og græði þetta fyrir mig, aðbóðaði bara allt, þetta bara, það verður ekki af þessu. Birgir, fólki er að koma til að sjá þig, ég er, þetta er þitt framboð, sko. Ég er búin að vera að fylgja þér eftir í því alla dæmi okay, mín. Ok, alltaf. Kvöldi. Kvöldi. Takk einhver fyrir að þeir eru komnir. Fyrir kvöld. Við stöndum frammi fyrir erfiðum tímum í dag. Flóttamannastraumurinn er orðinn gríðalegur og við hérna á Íslandi erum huggandi yfir hvernig þetta er orðið. Ég komist að því senastu klukkutíma með að tala með fólk hérna úti og einnig hluti sem ég get kannski ekki rætt um að við verðum, við hérna inni, við höfum kannski ákveðnum skoðunum en ég held að við höfum rangt fyrir okkur, því miður. Bara út af því gangur! Ég bjóst nú kannski við þessu viðbrögðum þegar að ég steig hérna í púlt en það verður bara að hafa það. Afleiðingar þess að fá flóta fólk hérna inn, við vitum ekkert um það, við þurfum ekkert að ræða um það því að þetta er óumflýjanlegt. Við eigum ekkert einungunar ákvæði í okkar lífssamning hér á Íslandi að við getum hérna bara átt þessa jörð ein. Við verðum að deila með okkur. Við verðum að hætta að rífast, við verðum að hætta að skipta okkur upp í tvö lið því að með því að vera á svona barnalegu umræðuplani þá náum við engum árangri. Hættum að rífast, sættum okkur við staðreyndir og byrjum að því að byggja hér góðan grunn fyrir því að taka móti þessu fólki. Ég vil þakka ykkur fyrir að hafa komið henni í kvöld, ég vil þakka ykkur fyrir að hlusta og ég vona að þetta hafi haft einhver áhrif. Takk fyrir mig og já, takk. Strákar munu gráta með tímanum og feður munu tárast með dýranum. Ég verð bara að fá að segja það við þið að það koma moment í lífinu þegar maður verður bara að rífa sig og hérna það er algjörlega að koma að þeim tímapunkti hjá þér. Þú hérna, þú ert fullorinn og þú ber enga ábyrgð á neinu sem hún gerir einhvern veginn. Þú axlar ekki ábyrgð, þú og þú hugsar svo stutt fram í tíma. Það er alltaf bara næsti klukkutími einhvern veginn og bara þessi dagur. Skilur, þú er að vera með eitthvað vision, vera með eitthvað sýn á lífið, skilur. Þú getur ekki bara verið að hringi mig og byggja um eitthvað þúsukalla og fara svo að spila því í einhvern kössum, skilur. Ha, sem eru dæmdir til glötunar, sko. Þannig að við langar bara að segja við þið, Doddi, skilur, þú verður búin að vera eins og tíma saman í dag. Og ég er þakklátur þér, það er ekki það, ég er þakklátur þér, bara takk fyrir að taka þetta upp. En það kemur tímapunktur í lífi hvers kallmanns að menn þurfa að rífa sig upp og heysi upp um sig. Og sá tímapunktur er komin hjá þeirra kallið minn.